Ралӕууыд сӕрд, ӕмӕ йӕ рӕвдаугӕ хъармӕй баузӕлд Иры зӕххыл, ӕмӕ та ногӕй нӕ рагон кӕмтты суанг цъитирӕбынты онг бацайдагъ ӕрдзы ӕнусон цард. Базмӕлыдысты кӕрдӕджытӕ, бӕлӕстӕ, дидинджытӕ, ӕмӕ та ногӕй сӕ алӕмӕты рӕсугъд дарӕсӕй саив кодтой нӕ фарнхӕссӕг бӕстӕ. Куыд диссаг дӕ Ирыстон, куыд нӕ дӕ хонӕм ӕрдхӕрӕны бӕстӕ, ахӕм рӕсугъд хӕхтӕ, ахӕм бӕркадджын уыгӕрдӕнтӕ, ахӕм домбай цӕугӕдӕттӕ ӕмӕ ӕвдадзы хосы суӕрттӕ кӕм ис. Уӕдӕ ам, дӕ табуйаг хӕхбӕсты цы адӕм цард, уыдон дӕр куыд хъаруджын ӕмӕ хъӕбатыр уыдысты, ахӕм фидӕрттӕ, ахӕм мӕсгуытӕ чи арӕзта. Ауайын ма кӕнӕм нӕ цӕстыл. Куыд хорз фидыдтой нӕ рӕсугъд хӕрзконд уӕздан ӕмӕ хъӕбатыр фыдӕлтӕ ацы домбай ӕмӕ сӕрыстыр хӕхты хъӕбысы. Цы диссаг уыд уыцы амондджын рӕстӕг, цард ам цӕджджинагау куы фыхт, адӕмы фарнӕй та Хуыцауы зӕрдӕ куы ради. Абон та хӕхбӕсты бирӕ рӕтты хуры хъарммӕ раздӕрау райхъал вӕййы ӕрмӕстдӕр ӕрдз. Фыдӕлты хуыст къонатӕ, сӕ хъӕбатыр дуджы ӕвдисӕнтӕ мӕсгуытӕ та баззайынц ӕдзӕмӕй лӕугӕ. Адӕм ам ныр нал цӕрынц, ныууагътой сӕ фыдӕлты уӕзӕгтӕ. Сафтид сты Мамысонгомы раздӕры стыр хъӕутӕ Згъил, Лисри, Калак, Хълиат, Тли. Ӕрмӕст ма афӕдзы дӕргъы цалдӕр хатты иунӕг диссаджы тых ӕрбамбырд кӕны комӕй ралидзгӕ адӕмы ӕмӕ сӕ сӕ райгуырӕн зӕххыл сӕмбӕлын кӕны. Уыцы ӕнӕбасӕтгӕ тых у, алы ирон лӕджы зӕрдӕйы дӕр йӕ рагон диныл цы иузӕрдиондзинад ис, уый. Уыцы тых адӕмы нӕ уадзы фыдӕлты фӕдзӕхст рох кӕнын. Ӕмӕ уӕд уый фӕрцы скусы сӕ ирон туг ӕмӕ сӕ атындзын кӕны сӕ рагон дзуӕрттӕн батабу кӕнынмӕ, сӕхи сыл бафӕдзӕхсынмӕ, дзуарӕн йӕ кувыны ӕгъдау сӕххӕст кӕнынмӕ. Уыцы ӕгъдау та Хуыцау ирон адӕмӕн хуымӕтӕджы нӕ радта. Уый сын бабар кодта дзуӕрттӕн кувын, цӕмӕй сын сӕ зӕххон царды мидӕг ӕххуыс кӕной, сӕ куывд сын Хуыцаумӕ хӕццӕ кӕной, цӕмӕй ирон дины ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ сыгъдӕгдӕр ӕмӕ бӕрзонддӕр кӕна сӕ уды конд, цӕмӕй сӕм уа ӕфсарм ӕмӕ уӕздандзинад. Ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕмыл йӕ зӕрдӕ дардта Хуыцау, ӕмӕ йӕхицӕн сӕ кувӕг адӕмӕн уый тыххӕй равзӕрста. Уымӕн сӕм ӕрвыста алы кӕмттӕм йӕ зӕдты ӕмӕ дауджыты, цӕмӕй сӕ хъахъхъӕной, ӕххуыс сын кӕной. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕнусты сӕрты ӕрхызтысты иумӕ ирон адӕм ӕмӕ сӕ табуйаг дзуӕрттӕ. Абон дӕр сӕм зӕрдиагӕй кувынц ирон адӕм. Хъыгагӕн, кувыны ӕгъдӕутты сусӕг мидис раджы фесӕфтой, фӕлӕ уӕддӕр куыдӕй ӕрыййӕфтой, афтӕ йӕ ӕххӕст кӕнын архайынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бахъыгдардта адӕмы советон дуджы рӕстӕг. Адӕм ӕнӕхуыцау скӕнын куы хъавыдысты, уӕд. Уӕд байдыдтой кувӕндӕттӕм арахъ хӕссын, арахъхъӕй кувын. Уый та у стыр рӕдыддзинад Хуыцауы раз. Фыдӕлтӕ нын фӕдзӕхстой кувын ӕрмӕст бӕгӕныйӕ, ӕхсырӕй кӕнӕ донӕй. Афтӕ нын дзырдтой Ирыстоны ӕппӕт кӕмтты цы хистӕртӕ фарстам, уыдон. Ӕмӕ уыцы ӕгъдау ӕнӕмӕнг хъӕуы раздахын. Бӕгӕныйӕ кувыны стыр нысан ис. Бӕгӕны Нарты кадджытӕм гӕсгӕ ирон адӕмӕн Хуыцауӕй лӕвӕрд у. Уымӕй уӕлдай лӕг дзы нӕ расыг кӕны. Ӕмӕ уӕд йӕ куывды мидис дӕр у Хуыцаумӕ, зӕдтӕм табу кӕнын, нозт ӕмӕ хӕрдыл мӕт кӕнын нӕ фӕлӕ. Уӕд бӕрӕгбон дӕр кӕрӕй-кӕронмӕ рӕсугъдӕй ацӕуы ӕмӕ уӕларвон цӕстдарджыты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуы. Ахӕм рӕсугъд фыдӕлты ӕгъдау лӕвӕрд дзуары боныл мах дӕр сымбӕлдыстӕм Мамысонгомы кӕройнаг хъӕу Згъилы. Уыд Фӕлвӕрайы бӕрӕгбон. Бирӕ адӕм дзы ӕрыййӕфтам, абоны зарӕг чи у, уыцы рагон хъӕуы. Сӕ фылдӕр уыдысты Челдыты мыггагӕй. Ӕрбаййӕфтам сӕ фынгтӕ ӕвӕргӕ. Дзуармӕ сылгоймагӕн цӕуын не мбӕлы, ӕмӕ ӕппӕт хъуыддӕгтӕ кодтой нӕлгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг. Не рбацыдмӕ сихорафон сӕ фылдӕр кувӕндонӕй ӕрыздӕхтысты. Фӕлӕ ма дзуары бын дӕр нӕ оператор кувӕг лӕгты баййӕфта. Кувӕндон ис бӕрзонд хохы фахсыл, хуыйны Самтхосы дзуар. Ничиуал зоны, цы амоны йӕ ном, уый. Фӕлӕ дзырдтой, Мамысонгомы алы бӕрӕгбоны дӕр Самтхосы, Сагомы ӕмӕ рагон лӕгты дзуары нӕмттӕ ссарынц иумӕ. Сӕ кувӕндӕттӕ дӕр сты кӕрӕдзи фарсмӕ. Згъилы Самтхосы дзуар, Тлийы рагон лӕгты дзуары кувӕндон, Тибы Сагомы дзуар. Сӕ номыл кувгӕйӕ ӕртӕ нуазӕныл дӕр фӕхӕцынц иумӕ ӕмӕ сӕ фӕдфӕдыл бануазынц. Тынг ӕхсызгон нын уыд уый дӕр, ӕмӕ кувыны рӕстӕг Челдыты хистӕр фынгыл арахъхъ ӕвӕрын кӕй нӕ бауагъта ӕмӕ ӕппӕт сидтытӕ дӕр кӕй уагътой бӕгӕныйӕ. Сантхос сагом рагом Уастырджи, кӕд искуы нӕ фыдӕлтӕн хорз арфӕ ракодтай, уӕд ам цы фӕсивӕд сымбӕлди, цы адӕм ӕрбацыди дӕ бынмӕ абон, уыдонӕн дӕр ахӕм хорз арфӕ куыд ракӕнай, цал ахӕм арфӕ ракӕнай. Раздӕр-иу куывды фӕстӕ уыдысты дугътӕ, хъазт, фӕлӕ ма ныр ӕдзӕрӕг хъӕуы уыдӕттӕн цы гӕнӕн ис. Адӕм фӕзылдысты сӕ райгуырӕн зӕххыл, хистӕртӕ абадтысты сӕ рагон ныхасы, ӕхсызгон хуры хъарм, сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ хохаг дымгӕйы хъӕбысы. Ам алы хӕдзармӕ дӕр кусарт уыди. Кусарт. Ӕмӕ-иу бахатыр кӕнут йӕ бон. Кусарт цы хӕдзар нӕ уыд, уымӕн та-иу йӕ сыхаг барвыстаид хай. Чъиритӕ-иу махмӕ кодтой мӕнӕ Згъилы, махмӕ уыдис хъӕбӕрхор дӕр ӕм уыди, мӕнӕу дӕр кодтой, хлепа, ӕмӕ-иу чъиритӕ кодтой ӕрмӕстдӕр ӕхсад ӕхсад хойрагӕй. Кувӕггаг чъириты зад канд ӕхсгӕ нӕ кодтой Мамысонгомы, фӕлӕ ма Згъилмӕ хӕстӕг хъӕуты цӕрджытӕ бӕрӕгбоны чъиритӕн сӕ хыссӕ дӕр кодтой сӕрмагонд суадоны донӕй. Уый фыдӕлтӕй баззад куыд уӕлдай сыгъдӕгдӕр. Стӕй йӕм уыд цыдӕр диссаджы сусӕг миниуӕг. Хуыцаумӕ кувӕг раст адӕймаг-иу ӕм куы бацыд, уӕд-иу дон калди. Чъизи, тӕригъӕдджын адӕймаг-иу дзы куы хъавыд бануазын, уӕд та-иу дон бахус и. Уӕдӕ абоны онг Самтхосы кувӕндонмӕ сылгоймаг кӕй нӕ цӕуы, уый дӕр хуымӕтӕджы нӕу. Карз дзуар нӕ уадзы халын йӕ ӕгъдау. Сылгоймаг ссыд йӕ бынмӕ. Уыди сын нывонд, ӕвӕццӕгӕн, фӕрынчынимӕ йын нывонд скодтой, хӕлттӕ йын баппӕрстой. Ӕмӕ ссыди йӕ уырдӕм. Мӕ арв уыдис ирд. Мигъы цъупп дзы никуы уыди. Сылгоймаг уырдӕм куы цыди, уӕд ныл йӕ ацырдыгӕй афтӕ дымгӕ ӕрбакодта, мӕ цыдӕр къуымбилы хуызӕн йед фӕзынди сау мигъ. Мигъ, мигъ. Мигъ. Мӕ цӕуы ӕмӕ уазал дымгӕ хӕссы йӕ разӕй. Мӕ баргъӕвстӕм, уже афтӕ уазал уыдис нӕ мӕ баргъӕвстӕм. Тӕвд бон уыди нӕуи. Мӕнӕн иу хистӕр Рӕмонтӕй Харитъо зӕгъы, уый нын афтӕ зӕгъы. Архайӕм, ер фыдӕбон кӕнӕм, цӕмӕй дымгӕ ма урома, уромӕм, зӕгъгӕ, кӕддӕр деттӕ нымӕттӕ вӕрӕм. Мӕнӕн уыцы лӕг афтӕ зӕгъы, ам кӕмӕн кӕйдӕр къах нӕ бӕззы ӕмӕ нӕй, мӕн йӕ кусӕрттаг фӕтагъддӕр кӕнут, зӕгъы. Мӕ йӕ бамбӕрстам ӕмӕ февнӕлдтам йӕ, ну, акусарт кодтам, физонӕг скодтам, скуывтой. Ӕмӕ йын куы скуывтой, уыцы физонӕгӕй, уӕд сылгоймаг дӕр ӕндӕр ну сахуыстой уым, куыд вӕййы, афтӕ. Ӕмӕ йӕ рарвыстой, мигъ куыд сылгоймаг куыд цыди йӕ уырсы бынатӕй, йӕ уыргӕй ӕмӕ мигъ дӕр афтӕ сӕуыр райдта уыцы сау мигъ. Дымгӕ дӕр здӕхы йемӕ. Афтӕ хур ныр ракаст, афтӕ хур. Мӕ дзы бадын дӕр нӕ бон нал уыди фыртӕвды. Алкӕй дӕр хъуамӕ уырна, дуне иунӕг нӕу. Зӕды та афтӕмӕй федтон, мӕ хистӕр ӕфсымӕр Батрадз армимӕ куы цыдис, уӕд йӕ уыцы изӕр мӕ цӕст уыдта, изӕрмилтӕ кодта, афтӕмӕй мах уӕлхӕдзары хъазыдыстӕм. Мӕ Бубы комырдыгӕй, мӕнӕ Хуыцауы кувӕндонырдыгӕй, хордыгӕй афтӕ мӕнӕ ӕрдӕбон Герман куыд загъта, Йӕ къӕхтӕ уыдысты къӕдз-иу гыццыл, къухтӕ мӕ базыртӕ, къухтӕ дӕр уыд, фӕлӕ къухты уӕле ма базыртӕ азди, мӕнӕ цӕргӕсӕн куыд вӕййы, афтӕ. Мӕ рухсгӕнгӕ ӕртахти комы дӕлӕмӕ. Мӕ лӕгтӕ та бадтысты мидӕгӕй сӕ куывды кой кодтой. Уой федтон мӕхи дыууӕ цӕстӕй. Мӕ бӕстӕй афтӕ рухсгӕнгӕ ацыдис, мӕ атахт Георгий ӕмӕ Лисри йоми дзуар. Мӕ дзуары сӕры бадти, мӕ уӕдыл баталынг и фӕстӕмӕ Афтӕ цӕхӕркалгӕ ацыди, рухсгӕнгӕ. Куыд цыди, афтӕ размӕ цӕхӕр кодта. Уӕд нӕ фыд ныллӕууыди мӕ афтӕ зӕгъы, фӕстӕмӕ кӕд зӕд йӕхи раргом кодта, ногӕй кусарт кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ кусарт акодтам ногӕй, фӕстӕмӕ нӕ мад ӕртӕ кӕрдзыны скодта, скуывтой. Мӕ уӕд нӕ хистӕр ӕфсымӕр куы цыди, уӕд уымӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ зӕды тыххӕй бирӕ адӕм дзы уыди, бирӕ чидӕртӕ ӕмӕ иууылдӕр дис кодтой уыцы хабарыл. Адӕймаг алчидӕр дзуарыл куы ууӕнда, адӕймаг Хуыцаумӕ куы кува, адӕймаг Хуыцауӕй куы кура, ӕмӕ уӕд уыцы адӕймагӕн галиу хъуыддаг бакӕнӕн нӕй. Уый уыцы адӕймаг искӕмӕн фыдбылыз не скӕндзӕнис. Мӕ мах ам иууылдӕр ахӕм адӕм стӕм, ӕрымбырд сты, ӕмӕ галиу къахдзӕф царды мидӕг ничи акӕндзӕни. Никӕй ничи хъыгы бацӕудзӕнис. Ӕмӕ кувӕм ӕви ӕмӕ уӕндӕм мах стӕм, Хуыцауыл уӕндӕг адӕм, мах кувӕг адӕм стӕм, мӕ цы курӕм, ӕви нӕ хохзӕдтӕ не ппӕтӕн дӕр нӕ Ирыстонӕн куыд радтой, мӕ Ирыстон, Хуссар Ирыстон дӕр дзӕбӕх куыд уой, Цӕгат Ирыстон дӕр дзӕбӕх куыд уой ӕмӕ уарзонӕй куыд цӕрӕм, сӕумӕ кувӕм. Гыццылӕй йӕ хъуыды кӕнын. Мӕ палаткӕтӕ йӕ тӕккӕ дзаг уыди уым. Мӕ уыди цамы хсыр, фос бирӕ дардтой. Сӕгъы хсыр уыди, фысы хсыр уыди, стуры хсыр. Мӕ уӕллаг иртеттӕ быдыртӕ ӕрбацыдысты, нӕ мӕ уӕлӕ цъити хӕстӕг. Цъити хортӕ сӕ хуыдтой. Мӕ сӕ цъити хортӕ хуыдтой, о. Мӕ цъити хастой ме хсыримӕ хӕццӕ кодтой хсырыл йӕ ныппар цъити Тайнӕй кодтой, о. Ме умыстайн кӕм еуи нуӕзтой. Къуыримӕ Мадам иуаргӕй нӕниз ацыдысты. Еуи зӕгъынмӕ хъавын ӕмӕ ацы бӕстӕн аргъгонд нӕй абон онг нӕ, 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 нӕ республикӕйы адӕмы. Ам хеуи бӕрц суӕрттӕ ис, бауырндӕтты, нӕ? Ӕмӕ нӕ ацы ком афтӕ зӕгъӕнимӕ уырыссагӕй зӕгъдзӕн Долина Нарзанов. Мӕ дӕ цавӕр суар хъӕуы, уыргты суар дзы ис, цӕмӕй дуртӕ уыргтӕй рахицӕн уой. Ис дзы ӕхсӕны суар, ис дзы игӕры суар, ис дзы алыхуызон суӕрттӕ иууылдӕр. Ӕмӕ уыцы суӕрттӕ абон алы рыдондонмӕ афтӕ кӕлынц. Пайдагонд дзы нӕ цӕуы. Ахицӕн бӕрӕгбон, ӕмӕ адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой фӕстӕмӕ цӕуынмӕ. Бабадтысты хӕдтулгӕты, ӕмӕ уӕд уалынмӕ лыстӕг уарын райдыдта. Раст цыма фыдӕлты уӕзӕг ӕнкъардӕй йӕ цӕстысыг ӕркалдта, куыд та мӕ уадзут, зӕгъгӕ. Ныр та иннӕ бӕрӕгбоны онг ногӕй ныййарӕг мадау райгуырӕн зӕхх зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн йӕ хъӕбулты ӕрбаздӕхтмӕ. Ӕз райгуырдтӕн цъӕх-цъӕхид арвы бын, Фыдыбӕстӕмӕ авдӕн мын уызтай. Куы нӕ зыдтон, ӕдӕрсгӕйӕ цы.